Tamannguassi tikilluaritsi Jiisusi Kristusi aqqanik, halleluja. Naalaga illit pigaat naalagaaffik illimmi tamanut qullersaasutut toqutsissutitaavutit, pisuussutit ataqqinaallu ilinnut pisuupput. Tusarnaartussat tamaasa pilluaqqukkit qilaat pilluaqqussutaanni tamanik uppernermi kueraaffigikkit. Halleluja. Naalagaqarpugut uumasumik qilammi nunamilu pinngortitsisumik. Taanna uagut Guutigaarput, qilammi nunamilu nunallu ataani immamilu suni tamani pinngortitsisoq. Guutiga tatigisara pallittaalisara qaarsora pinngortitsisora, halleluja. Ullumikkuminngaanniit tassa saqqummertalissaanga Jiisusi Kristusi aqqanik. Naalakkap tanitarivaanga, Naalakkap aallartippaanga nalunaarut nuannersoq piitsunut tusarliuteqqullugu. Uanga ateqarpunga Benedikte Joensen, Sisimiormiuuvunga. Ullumikkut tassa tassunga killissimavunga ukiut 20-nngulersuni, tassa aqagu ukioq 2022-nngussaaq, tassa ullumikkut decembari 31-ani naggataasumik tussiaatit atuassavakka, tassa tussiaatit 65, kapitali 65. Taamaasillugu ukiumut naammassilerpara tussiaatit ullut tamaasa atuartarlugu, tassa aallaqqaataani januaarimi aqagu tussiaat aallaqqaataaniit kapitali 1-iminngaanniit aallartissaaq ullorsiutitut. Tassanngaanniit naammasseriarlugu taava ullukkut aallakaatitsisarpunga aamma ussatit aamma taakkua atuartarpakka ullorsiutitut, tassa ullorsiutitut atorlugit aamma ussatit kapitali ataasiukkaarlugit, tassa taakkua naajannerusarput qaammanaagaangat 30-ani imaluunniit 31-ani taava aamma 28-ni imaluunniit 29-ni ukiup suna apeqqutaalluni februaari naaffiannaallugu. Taamaasillugu aamma taakkua naammassisarput ullormut taakkua atuarlugit tassa ullukkut. Taava ullaakkut arfinernut taamaalillugu tusarnaartarparput atuartarpara toqqaannartumik imaluunniit aamma kingusinnerusukkut ikkuttalersinnaavoq taamaasillugu. Tassa testamentitoqaq ullaakkut ullukkullu tussiaatit atuareeraangata testamentitoqqami kapitalit tikillugu en timernissaanut naammassillugu en timenngoraangat tassunga killittassaaq. Taava ullukkut aallakaatitsinerit ussatit aallarteriarlugit taava testamentitoqqami nangissaaq ullaap tungaani nangissimasoq. Taava unnukkut Jiisusi ullut tamaasa imaluunniit anersaat illernartut suulluunniit oqaatigerusutai oqaatigeriarlugit taava testamentitaami aallaqqaataani aallartissaaq, tassa Johan, qanormaa Matthæusi allagaaninngaanniit aallartissallugit. Peqataarusuttut piumassusermik anersaat illernartut piumassusiani peqataarusuttut ilaasinnaapput, tassa uanga meeraallungali atuarsinnaasimanngilanga allassinnaanangalu, kisianni tupinnartumik Naalakkap iliuuseqarfigivaanga ukioq 2000-ni Kalaallit Nunaanni Sisimiunut uterama 2008-mi tassa aallartippunga 9-mi kalaallisut atuarlunga iluamik. 2002-mi atuarsinnaanngitsunga palasip Frederikshavnimi palasitta qinnunnikuuaanga atuartaleqqullunga Biibilip oqaasianik. Oqarfigaara uanga atuarsinnaanngilanga. Oqarpoq qinnutissavakkit, taamaasillugu qinnusalernikuuvunga aammalu Biibili atuartalerlugu. Atuffarloriataarsinnaasarpunga kisianni isumakkeerfigisinga tassannga atuffarlussimaguma. Kisianni qasusuissusermik tunisimavaanga nikallujuissusermillu ullumikkut tassunga killippunga. Halleluja. Taamaattumik tikilluarit uummatit ammarlugu Naalakkap oqaasii tusarnaarukkit ilisimasusernit kueraaffigineqassaatit. Tusarnaartutit pilluarit Jiisusi Kristusi aqqanik. Pissaaneqarpoq Guuterput, pissaaneqarpoq, ajugaqanngitsoq oqaluffigisarpaatigut soorlu atuarnitsinni. atuaraangatsigu imaluunniit tusarnaaraangatsigu matu killingani imaluunniit isigaasa ataanut pilluni taamaasillugu pilluaqqusarpaatigut. Ilaannikkut atuarniartillunga oqqamik oqaluleriataarsinnaasarpunga, ilaanni qiasinnaasarpunga, ilaanni illarsinnaasarpunga, tassa Guutip pissaanera taama sakkortutigisinnaavoq. Aamma ilaatigut oqaluttuarisarumaarpakka Naalakkap tupinnartuliarisimasaa ulloq manna tikillugit pisimasut. Halleluja, Naalakkat pilluaqqulisi peqataasussat aammalu nutaamik isumataartussat tamaasa Jiisusi Kristusiaqqanik pissaanersuakkut atikkullu Naalagaq tusarnaartussat pilluaqqukkit. Halleluja. Amen, amen. Tassa Tussiaatit kapitali 65. Halleluja. Appittaartumut Davidip tussiaasiaa erinarsugassiaq. Unnersiutigissavatsigit Guuti Zionimi, ilinnut neriorsuutivut naammassissavagut, ilinnut qinnutsitsinnik tusartartutit, inuit tamarmik ornissavaatsit. Unioqqutitsinnut artornarsivallaarput, kisianni isumakkeerfigaatigut. Pilluarpoq illit najortigiumallugu qinikkat, ineqartittallu silarliutinni. Qaarsillartissavatsigut illuit ajunngitsuutaannik, naalaffippit illernassusianik, suliarsuannik annilaarnangaartunik. Akivatsigut iluassutsinnik Guuti annatsitsiserput. Illit qimarnguffiuvutit nunarsuup isui tikillugit. Immamullu ungasissumiittunut. Illit qaqqamit aalajallisitsivutit pissaanikkut pissarsuup nakuussusianik sakkoqarlutit. Amen. Illit nipaallisippatit immap ittunnerat qaararnerallu, inuiaallu perpalutsitsinerat, inuiaat nunarsuup isuini najugallit nalunaaqutiliaat pillugit erserput, kangiani kitaani qiimmattarneq pilersippat. Nuna isumagaat siallerfigitillugulu pisoorsuanngortissimavorlu. Guutip kuunngua imarmik ulikkaarpoq, karriinnassussat isumagaatit, ilumummi isumagaatit. Assallatserisup qooqqiai immerpatit assallatsigaallu manissarlugu. Assallatsigaallu manissarlugu. Nuna aqilisippat sialummiit naalersuilu pilluaqqullugit. Ukioq pilluaammik niaqoruserpat qamutivillu inngiinik naggorinnermik ulikkaarput. Allaammi ivigartorfiit naasuikkallugit naalluarsinnaanermik kuserput, qattornillu qiimmattarnermik utsersorput. Narsaat savaaqqanik atisaqalerput, qooqqullu karrinnik qallerneqarput, qiimmattarput erinarsorlutillu. Amen. Qujanaq Jiisus. Taamaasillugu ullumikkut appissavara unnersiutissarput. Halleluja. Naalakkat pissaanersuata angingaartup uagutsinnut tunniussimasaa ukioq manna qujaniarfigalugu Naalagaq ataasiullunilu pingasuusup suliai pillugit qujaniangaarpugut. Halleluja. Taamaasillugu ukioq. Uunga iseqqaalaarlunga. Tassa ilaatigut taamaariataarsinnaasarpunga. Halleluja. Utoqqatserpunga. Qujavugullu unnersiutiginnittunut, qujanaq Jiisusi tassa ukiortoqqami pilluaqqussutissara ilissinnut, immaqa ilisarisimanngikkallarparsinga massakkut. Kisianni aallakaatitsisarnikuuvunga Facebookikkut, tassa Benedikte Dahlimi allaqqavoq, aallakaatitsinikka katillugit, naatsorsularaarlugit. Piareersannginnakku, tassa 543 plus 563 plus, plusserterilerpoq. Amen, Jesus. Taava ullukkut aallakaatitsinerit qangalililaanngorpoq ukiutoqqamili feriarlunga allanngornikuugami. Tassa 1213 tiimi imaluunniit katillugit taamatut aallakaatitsinerit 1213 aallakaatinnikuuakka, Biibili atuartarlugu aammalu ilaannikkut nassuiaatitalerlugit aammalu anersaat illernartup peqquussaanik arlaannilluunniit sunilluunniit aamma eqqartortarpakka tassani. Guuteqarpugut tupinnaannartumik akornatsinniittoq, taannalu kisimi anersaat illernartup siulersuineratigut iliuuseqartarpunga, halleluja. Aamma sianertoqarsinnaasarpoq qinnutsittunut, tassa Messengerikkut, Facebookikkut ikinnguteqarpunga. Taakkua tamaviisa attavigineq ajorpakka imaluunniit immaqa isiginnaartarpaat naluara, piumasut isiginnaartarput, halleluja. Taamaasillugu kalerriutilaarpara, pilluaqqussut ilissinnut ukiutoqqami angusatsinnut peqqilluta, Naalakkat peqqitsilluta nutaamut isernissatsinnut. Malinnaarusukkussi tassa aqagu januaarip aallaqqaataaninngaanniit decembarip 31 tikillugu taakkua aamma tusarnaartassagut, tassa atuartagassagut peqataarusutut peqataasinnaapput, tassa Biibili atuassavarput, halleluja. Taamaasillugu Naalakkat pilluaqqulisi tassunga killinnialerpara, aqagu ullaakkut tutsiuteqqikkumaarpunga. Taanna naammassereeraangat ilisassavara imaluunniit Naalakkat piumasaat pili uanga piumasara pinnani. Tusarnaartutit anersaat illernartoq qulangerluinnarlusi pilluaqqullutillu, Guutip pilluaqqulisit. Halleluja. Amen, amen.